piang long is plastic mahasau pi hai nang ma Pi hai na. hem itum su arlu atum jongsi president dulu pulo tangte kuki atum abang phone nang lolo itum president long lidet apot itum ta chihang nang jipusit di mahasau penta nilifan phone nang call Presiden bu bangke nilitum hanong pipederlo. Alang li ke matha bangke la pulo. Ilitum jong si presiden jong si nang pilo tangte. Ilitum han one sided ason si mandat bu. Lason si ke matha. Nililo nilita penang an arji dinglo. Sita la an arji ke ding pen ajok non pu anta presiden bu bangke nilitum hanong pipederlo. Ajat association nong sitame ajat akam nong sitame president secretary even though self help group non even lahai asong asanta president adu sitame lada ilitum akihai la jai sir kecari along bangke president awedet labang ning dupa me alam lo nilitum penang an cesong lo so puthak sitame presiden nang ji cesong lo sitame presiden bang nang pipede alang li ke matha bang ke la pulo ilitum jong si presiden jong si nang pilo tangte ilitum han one sided ason si mandat bu lason si ke matha la so joine si alang li nilitum han presiden te pipe la so joine presiden pipe joine pura east west de mahasau a momentum anta aning duklo konon ilitum ke ning aklong pensi kam claim ji cesong pa meji pusi ke matha pon sitame lapuson ceplang plidelo ke matha ting dam dedetlo lasi alang li phanta nilipu ingtung ji je lapuson claim son te pini labang so ephlc long kali alang li long si dudun ji apolo sitame pini ke ilitum punasi dudunang koklo lalu nili India kachari pon president of India ke Draupadi Murmu alang li ke pinso kali ke alang li garlosu ke alang li ke president of India lasi nelitum ke ajada matsitame so arlotum akisung di konane injustice violence against women and children pu ahut asonson ke nilitum abangke kali kala nga mata sopin so tu nanga chetong dun pen nelitum akisung alam kachethan jiapan alang litum ta apor nang dore dun detahai la pen nelitum so arlo atum jongsi president dolo polotang te la bangke karkan jiapan kali la bangke so arlo tum ta desang marli nangke Bogajan LA president lo nangke Amrenga president lo na di Mahasawa president lo a secretary lo pu cepek lo pulotang te hala jirpi atum tala 5 LA 26 constituencies a jirpi a women atum ansitame amit hang arong HPS level CC level LA level atum pansitame che control thepo mate non alom a hok pedala bangke sarpi mara tumta risomar long ke kadun risomara bangta asomar chanjaya phansi ke pon ha kopinya arun udo scheme tang oi sang marli ha kopinya JJM tang oi ha kopinya self help group tang oi lahai tum tang kalongon po risomara tumta poisa do sarpi mar lasi asomar pa chiria nang dakekat Bangalore dakekat Kerala hangjo hanghai kalima lapuson ang deng ng kilita non dopiglo therak memelo ingring memelo la protest ke dochot ke chokche lasi so arlo tum sitame nane chirok tok amai along ke president secretary tum che control thekpo ilitum ta e ot idur menangji so arlo tum sitame e hemasor e sumar te bok tirai aphan sitame ilitum ta chilang pe menangji pulotang te isi rules and regulation la donangji ma avema sangmarli la so posi nilitum bangke anytime ke ladake central pen ke ladake nang che tong dun wer thek thek la si nilitum so arlo tum ta isumar aphan kachema tha tebok terai longri longpat aphan kachema tha pen ajoksi so arlo tum se tabi itum charge up thip nangji la pen hemprek ke hang abangke ilitum che songdun thip nangji pu kamatha bon seta
ladak bangke injustice doma vesang marli putha hurta ilitum injustice long ma long lema injustice doma ve malitum injustice lok lok edi puhurta me nang litum ta justice long lo malitum long le la soposi thirak me ilitum ki kadun ke chokche lapen hem ahum ke pinanso doma ve masang marli hem do apinan pendet ke asomar ke apinan penle pinso penle auso mahanga pethe kali det ke so arlu tum arnam sikapachor pinso lepen arlo so hem ahum kachobo cheta a hemasor lepen apiso la dosi chanri chanjai ji ke la puson thak thak si so religious organization girja long tame konane asong basapia mai atumalong pusitami president secretary do la sikopia posi nilitumaphan aprangsi ke do pulo nilitumaphan president do pulo PRB market along haladak nilitumaphan kado kawi phanang hanglo president ke dolo nalitumaphan pusi nilitumaphan nang pulo bon seta non api bangke so arlo tumphan president pilo pulonte nang ar kanjat po pusigi pubo kalang mang kalima kalang karkanji kali aman sigi pithuji nilitumge yes nitum heart and soul se nilitum ka chesong dun nang so kan lo oi nang pregnant na hut nang kidun cheklo 1 month 2 months pregnancy kami claim tu alangli apok arlo pregnant na hut pensi tami alangli nang chesong dun jaho nang e kopilo oi ka chojor chana badam hane peng ni chojor pensi la alangli tum det kalilo district it home aso arlo tum se tami la puson si ningjelo la pen nili a hogalam ki ningje nani ke ha di mahasau pensi tami nili tu maphan women atu mabang di masa a women kuki atu mabang phone nang lolo itum president long le det apot itum ta chihang nang jipusi di mahasau penta nilifan phone nang call nang hem ke wang hut nang call man nang call ke nangko la suhusi nang ke call bang ta avantika madam di mahaso la ke PRB market along haladak central pensidolo haladak nilitu maphan la ake hai jai ka thar sar penta la puson si dolo pulo mo pulong ke ala central long ke do ana tu mabang ke doloti puson si ningje la son si kursing timung rajan timung sarkiri rong phar lan tu man stami dolo pupuma pupe pulo dolo pule ave pule to ave ve na pulo nilitum ke chichak dinglo ankin nona bangke so arlo tum pia posi nang chon chedet mapu nili phone call lo district ke thoma phanta sangmarli president ave ve nang seta ilitum secretary in charge that sita me itum meeting do nang mai do nang po ha nang chidun ling chidungot nitum phane meeting na hang ponri nitum phange narni ponri president arpu avederle pusi la pu west rong khang penta alam do bogajana to LA penta alam do aning ki duksi alang litum ke hem do thing po puson si kaning je kali bangala kalang sani sing to tangte ente all pulon te kaddo ka vi phan lo ka di all pulotang te lada ke ASDC ta donang po CPIML ta donang po Congress ta donang po lada ke KNCA ta donang po lada ke BJP atum ta donang po all pulotang te kaddo kawe pen chepang room raperle hemprek hangon pusi Asian countries a president Professor Jian Hong Liu Nili Tata Institute of Social Science Mumbai arong sopi along ka Charlie dun ahut si haladak Asian countries a presidency nang apin khatlo go back to your Karbi Anglong district and make all the people of Karbi Anglong East West Di Mahasau to be united under one forum, under one platform. Posigipo. Ante pinini litum che theklong lo ladake ASDC tum ta theklong le det BJP tum ta theklong le det all pulotang te kaddo kawe phansi ke hang nahi ke di hemprek ke kaddo kawe ta RE bosang marli ari hemprek nangji manang ne tum nangji lasi lazo hemprek ki hang ke it's more than 3-4
5 decades playing at lo lana decades playing at a pita piniar ni ko people si kadak APSLC pen lapen ladak ASDC KNCA self help group atum WKSA atum lapen non kivangji asong do ulang pini le thot sitame phone nang ki call wang long ji ma nang chi tong long ji ma nang li tum thek ik long ji la air clar do ma ve ra da tum nang ki call lok lo kopia posi nang li tum kopia posi dak do tip thedat ma pu lasi la ha ke air clar ke ra da tum amekri asupi asumar asupotum pen megjang thek thesi latum kachiru kachar na pusi to dap adap prang ta baji phli for phai phli phone nang ke call lasi rada tuma phan aning paduging tung te pusi ki mangadim leletik take sang deri di arise awake do not stop until you reach your goal nangli nili ki mangadim pleng pletik take sang deri pusi ili tuma phan philosophical thinkers, doctors, engineers, wisdom along sita ikitan. Lasi, kuan lesung sita mi, labang so ahem prek kilong Japan si, piniar ni sita mi, lapuson, Forum for Hills Autonomous State Movement. Pulabang, kiseng kilake, only APSLC, only ASDC, chot kalilo. Ladaki Congress do. Dak sib ladak organization pen do ulo kiwang KSA ben ta do ulo kiwang lapen ladak party do an si taminon kiwang ji do piglang phone nang ke call si chimit me pin lo la si aning ki duk kalilo la ilitum chidia si roy nangi lapen ilitum acceptance do nanji itum acceptance do lo ponte ilitum pirthi kiwang malom sowet rad det la itum chinina nale to women wings pen ako ke bang do piglang manon ke bang lapuson si asomar pen kachiru pen phone pen nga call pen nanga tong ya phan wangji la penan par sitame penap dik sitame na tong ya phan wangi so arlo along so pin so tumta amithang si phone nanga call message phone la si kaddo kawi sitame ilitum isomar phanching hon lo pulunte ilitum do rapet klem rapet nang jipusi nili ning aklong ke heart and soul si nili matha la si Ambedkar ki pu di educate agitate and organize lo tek ser abang phi pulotang te a hokpet pen rong atok anule damta rat pangrum damra nang tum kache song a hemprek Article 244A hang pamenon pusgipu. Judgmental attitude lake chepedo nang ni. Kache tok tap kache tok through lahai do nang ni. Nilitum aphan ladak piha. Jume junono nang pu olo. Lahai. Dak kiwang aputhak ladak pu APSLC. Kiwang aputhak kang tangka ko ansi long ma. Walam ta pinangan tangka sinang kibat bu. Tangka sinang pat. Nang litum ke arpu pen tangka si chini chot lo pusipu. Tangte tangka pan si chini chot pula de pu ake hai pi rita kram sapi. Aprang alang li pan pen nang an sot lo. Tangte nang li endun daji polo le. Ante ake hai sir tuliram rong hang nilipan voreng over sa sitame nilipan approval lo. Under secretary ante pipo nili tangka ke khok pulo tangte nili pipo tangka dengde det. Pipo sinili hala suhu sitame a hokpet pen nili tangkali ke thekali rat si ke thepu CM a chamber MP Horen Singh be ke do hudlang pipo si hala dak hut nili thandun dak lo aki hai jai ka thar sar a hok si ke claim apot nili sakuri tanang ne woreng war sai tanang ne nili rat aphan che song pipa me jipu piniar ni ko pia posi ning duk nang kok lo pipo lo che respect thek that pipo lo ili tumang bong misunderstanding pipo lo nti hala corruption ke claim hala Facebook hala WhatsApp along corruption ke claim to men klang maklang kle kwan lo nili tum swar lo tum ka thirak nang 15 lakhs 20 lakhs more than that setami lahai atangka ake hai jai ka thar sar along le masi le oe nang chi thanun man chi thanun de pilo nang chi thanun ili tum gedam hun Tangka lili alang account na lo. a diary long nang chi paklang dun lo Diary lo. amen to nang chi thanun de Register dan paklang. register nang paklang dun lo jo tangka nang submit bang avik ko dasi nili tum get herak ong
Corruption happens not because of bad people, but corruption happens because of the silence of good people. Hala hanserong cho jorchot, hala chana badam cho jorchot, hala theng cho jorchot, atum along pensi hiki aduli collection si lahai ilitum. Ako radaphan, ako chong thui thulang, lapu ke chokche. Kasi corruption mati kachupang lim kido aret ke lake kahino dak amunit apot kali bon seta ladake kimisen amunit because of the silence of good people pulumantidi ladake kimisen abang phi ase ang tong chipado hai hedet posi corruption lapen kachupang lim ongre lasila hai aphu thake nilitum sitami tangka kachipar putan pen sinilitum afan Facebook long nang ke post China nga so bipak nga so lason si kanig J. Laan cho tagali lahay so pinso suarlo lahay alam ka juno anta nang ta ketek lo nga bang lo nang tum nang peklang lo lapuson si itumhan ketok. Chok seta nilitum majok bantan itum lason chibhong dunde lapen reply tapi dunde pipot God sees the truth but waits. Arnam nang langding lapen arni si angni arni truth will prevail one day arni si arni ahok komat asong zapo komat asong zapima lah ningkan kep crazy kachi song komat ma lake rad dat si chiniji arnam ichini lapen kethek kiri atum anta ethek dun long et kasi nilitum ahok pet pensi song along political along ahok pet pen soar lutumta mesenji menangji itum adet cirai long nangji pusi nilitum soar lutum karjab dun laso